Ahanba Maktada, Salai Story Channel gi mahut sinjaduna, Carolina Khaidemna ikoknona khurumjari. Ngasisu nungairaba matamgi wari ama miyamgi damakta puduna lakchari. Wari asigi mamingna Ningon mawa amaga adhamora amaga. Wari asibu ibirakpana athauba mitai. Hauzik wari asi hauzaraklake mayam punna taminarasi. KBSC hanadi yamna ingtapchabi mawamani. Adubu machi ani gi mawung matawna ngasidi KBSu mingamdaba yaraktaba matang haibdo oirakli. KB gi matai ani lay matai ani so nupi na haiba yamna tagali adhamorani. Achumaran sungkhang khangdana KB gi nupaga yamna sukhatnagali. Khatnariba sisu nupi ni insinbidagi khatnaba ngaktani. Nongmani KB gi matai ahal ingodo KB gi yumgi thongzugi churi de leplaga ingona sauningna. KB nangbu aikhoi gi sangom sarukta loksin bro. Nasi di nang gina thanami haina. KB gi nipa koraudu imungda matomta. Khoi ta so sai na khidre oiba. Hai, tari ba KB. Asisu khumloi khangeba. Koraudu thoklai aduga thongzil da leplaga. Sangom lo ta sauna hangdi dubo. KB na sangom ga losin bro hangmani ne gise. KB ta bro. Nang akoy ta so gi sangom pusin bro. KB na manungdagi lapna. Sangom cherang amakhak pirame adu aina pusile. Taso sangom cherang amakhak pirame haina. Adudi amakhak piram libado akoy gi oiramni na. Koraudu matomta. Khatna basi mohori ni. KB sangom nan ta puthoro. Ho sangom do loin kheta ton. Koraudu mayambada mukyeng laga. Sangom do loin krama lene ta so. Noi adu hana hangado bunini. Kana gida thanamni bo su khangdana tap hekta loksilini noishu. Haujikti angangi kai pithak toriba. Ta so sangom do tangkhai yenarase dudi. Yaroi angang ma buk thaloi ni. Koraudu imungdon silaga amu. KB ta bro aru ma sangom do puthoro mukta. Imungdagi Taton, sangom se ekhoi mango da thalamane. Nasa nupi de kari pithak tori ke. Chabon pitho, chabol da sini hapaga pitho. Ho aina sak thongi se cooker da ni taton. Ingona Chabol do na dai mana lohol se koro. Aikhoi chak thong hodorubani. Hoi da so. Korauda wa karimata ngangdana imungda changki. Aduga KB ga wa khara haina kibagumna KB gi asawba khonjel khara ingona tai. Somda ingogi chakhumdani ingona. Chabol do pirakya hai kibene aina. Makhoi jam sangine akhoi korogi nupi se. Magi manguna thalamani kaitanaga haijilini sangom do. Sangom yenbaduna sangom amakhakta thalambani hadana aingonda lambi da haramli sida. Ingogi nupi thoinuna. Mapa Chabol se loi kangi piringa yaudre to opirurano. Hai, laitradi yaudradi karadagi kotlaga piridoribno to pirurano yare. Koraudu sangom aronbadu khuzai amada haplaga mayambagi thongjilda. Taso sangom sida leire Chabol do loirebadi pukhrage. Imungdagi ingona Koro Chabol loina kangera tau leire ne na daimana kamai tonu sidia. Koraudu wa makha tade thongjinda sangomnu thanamlaga magi da changnakle. Aduga KB da sauna. Ingkhol ama leina batausi. Aduga homkhrasi KB. Ai khana chai da base yam pamde. Yam ki na su hinglo sida daton. Aikhoi bu saidang laga leibadawna. Yum honggadawbani. Adubu ai gi ingkhol saruksidi atopa mi da yolamgani. Ta sauga ta yagadadi yolamloi. Kari gi honggadoribana taton. Moigi makha thabane dana aise moina halabasu tatoni yenglaga dum laidori bro yum hongba yaro ima ipa gi yum phamni sise Koraudu KB na hariba wadu taraga tuminna famli nongmani Koraudu mango da thetliba mamaga mapaga gi photo ani duda leplaga yengli aduga thongal da amuk yengi ingodu sumang matonda samban khari
ingô đồ mà tôm ta. 시모이네 선물시 카바사르가 인코시 커직 켄질라가 로이리다. Corona ingô gi maning dagi. 다셔. Ingô đồ ukhul tau na ukhul da yeng laga ipapa khatna. Ha. Ai go bro koro. Koro do tau ribo ukhul adu da yeng laga. 다셔. 통과시 잉보데 암나 티레. 깨라마타 반시다나. 아이기디 아니다. 와기 권통시 아둠 떡시다. 누기 발로. 다셔. 통과제 아마 각더니. 아도 통과도 아이기 땅 가야마 와기 권통도 타람. 다셔. 이비 말로홍 공동 못다우르바디 아스마이네 레이바디 얌 파제로이. 이나 군박이 마타우 땅노시다 거로. 아시디 피정나 굶질라가 우르. 나트라가 낭시 레르가디 마콩시 후질로. ጌච්ለገቡ디 ፈቡ디 ፈጀገኒ ቶጋሲ አዱና ነግነ ሳሮ አይና ኩዶ ሚትለገ ታቅለገ ታሰውጊሲዲ ኩዶ ሚና ማቶ खलेदुनी नेदुदिया कोरौदु थोंगालोमदा थोक्लगा वाना साबा कोन्थोंग अदु येंगले नुपी हेक थिगिबदगी तासो नंगी वाखासे फजना ओनख्रेनेको अदुबु तौदबा यादबा थबक्ति अइगी अरेबा पुथोक्तुना तौबा ताबदि Namidang amani thongalda gari macha ama ngangba makhol kebina tai ingosu magi imungdagi tai magi nupiga chakchari ngaida thongalda machimanaw nipa ahumgi machal nupi amakhak yawjabi leimatondo maga khangnaba pathaugi gari macha gi manakta leplaga leimatona mapi tai thoklaga da pathawna sibau thinbirakpagi thagachari nungsinabada adum baina gumsi leima aduga imungge migasu khanajena batawgano phateko aduga tayai hoi noina mohigasu saunarinena awayokum khanajena batawgano ko tawroye ta pathaw karigi tawdoino aidi moige khatnabada aigi luhombagi selthum kanana puthopigane kanana chenbi chongbigane adingakshuna teda migidi michangani ni wa yamna ngangba mina matam pumbada dum chongani habasa nangna matam pumbada kawgano ko nangna fana chumlabasu nangna tumina leiraba nang adum maran bata kadarini aduna matang matamna aikhoi pakhum piba yamna mathau tai ta pathaw aise mi yamna ngamjabra aise yamna solabra nangna mi ngamdabada aidi yam nungsi nupina mi yam ngambase mayum palakanda mo apai bi aganmani aduna nangna hojik leirida adumaina adum leyo thongsilda ingogi nupi thoinudo leplaga thongalda yenglaga sauna sor phipa kamlaga imungda cheplapna amuk yenglaga tabro moi mapa ase mana tawri se karino sibo koidoroge ne mama ho imungda idi uroye ada tawri se mana tawri se ai khoida thawoina tawge na tawri bra hango o sitrina ingodo chakcharambadagi makhutto leklaga thorai Korino, koidoroge ba ha koidoroge mi mama thoinuna thongalda sauna khudombi thile ingona mi ne drosibo ashidi mi ni thoino ashiga dori habino hoi mi ni nasa nupi ni amasina mi nupa somda sukebido thangnaba laikai gi yumma madagi laphu asang mama pairaga tholai somda sulai matondo pathauga wari sari kebina asibu ekhoi be manatro as itayuraga wa mudi soidana habirani am yumda layo amuk yararoi ba ngangsi somda amuk thoinu na ingoda phana kuire mana nipa siga wari sanadara leiribse tacho nipa siso angakpani ne numidang sida taso nangai na hari se tadro thona tho haibani nang sida sum leiram mine urukane nupine insilaga chatpa adha moragi nipa mankini ne aise ai tholu ki ko ingodo makhutto chak itai khai maraina lek tana thorai ibema pathaudi yam lemna ingoda yenglaga leiri adubu laimatondi papa khatli laimatona ta chao kuiri ibema nangna naha siga leptana wari sanadara leiribse
너는 뭐나 우리버시 뿡 어후 머리 하이리네. 다저 마나 아이 딜람바니 아도 아이디 여럭보다 nga이리예. 파타우도 불렛기 킥도 삿 라우나 까우라가 레이마 아드디 아이 찻나나 바다우라게고. 이붕어 넌나 이코이 레이마 딜럭리버시 팅문드로네. 파타우도 레이마 또나 녹라가 불렛도 툭툭툭툭 라우나 nganglaka garidu makhongna ngakli leima tona ta cho mana ai thilaklini adugi khara thengmani thengadi yumda halanu yadro hojik pung kya tare nang khangdebro ha nang gari sidro pathaudu sauningla male gari gi sodo lamlaga gari do amu tapna muthatlaga gari gi tenki da tawpham khangdana yengaga gari gi sodo tenki da amu khotli pathawna tapna adudi leima khoda salasira ingona fingna mashi amushidene nang khupak-sin thajilawro ha ingodo sauna magi khupak ta yenglaga khupak adu amuk leklaga leima tonda nang yam thuna chalo leima tondu changge tawbaga pathawna leima numidang se am thenge gari tong kholo law ingodo kinga taraga mamito lawthoklaga pathawda amu mashi ngasai ushitaba ma yauna tawgi yauna tawri ne magise tanjadu da kebi do laphu da pairaga hathu changai kebi na pathawda hai ibungo nang thuna chathawro karai nangi gari sodo kebi na pathawda gi gari sodo tap lawna lawraga gari mangak ta sodo thingjillaga chalo matam se thingi saurim ne haidana ne kana thawganu ko kebi na pathawgi managanda phak lawna tapna thai pathawdu magi bullet to kick kauk dabida sodo start tawraga tapna thawkibaga ingona magi bullet se start kadi yori ni ne aduga aigi mangda thawoina tawgedra aingonda mukli ne ba kick kauri ni ba ngasai do ingodo mamangda thawkriba bullet to de yenglaga leihawi somda kebi na leima tondo makutto chinglaga yumlomda pusinki pathausu gari du khara thawraga pakhang machagi haunabi maikhudu phak kapsinduna laptakna amuk tawsilami ingoda ingosu yumda changdri ingona yenglibadu pathaudu nate bullet tani ingona thau phulamali ne magi bullet se hajarini magi poche aishu amuk tangdi tongkhinida magi sumba bullet amadi khoi bi madi bullet ka se tongphre ado aigi konaksi tilini lamba su phangluini madi wang chawi lamba phangine ingodo bullet ki makhol tariba phawba bullet na thaukiba maikaida leplaga yingaga dum lehawri somda thoinode ingoda yam sauningna mangolda leplaga yenglami nongalamdai ni leima tondo manamaton kebi ga tumli koraudu magi phamung macha duda longna hipna afaba amadi phattaba haibase ibema kona loina mayek mamisinglakani hedana aini nongonda haikibado aranmana ahanba amadi ahobada achumba manbani asengba chumbana kona thangda asengba chumboirakani matamduda nangna aibu yamna phattana khankibado aini nangbu kaishu saukhide nanakta leiba mina ngangwana aranbasu mikup kharagidi achumba dum oibani khangbani na aina aidi matamdo tasengna yamna waba amadi leitaba tanja oiki nanamaga tongana charaba phawba aikhoini charakya henki luhungbagi pukhiba selsing na bohona bada ado hojikti nangsingno koibema leima tondo manamaton kebida kolaga taton wayam na ngangba haibasina achumba adu male taton aduga aidi ningoni migi chakhumda chak chabani aidi numit chupa makhoi da chak thonglaga kolik phenglaga phi suraga ngang lawraga leibanina makhoi na ngang bado achumbani sikhakni aina khankiba kebina tapna hogolaga leimaton gi masamdo sembina yarese ayo kai jang thungsige leima ngarangi lapudo haune iron sira nga tawba maga tawraga ha kebina leimaton gi makokta mukna laga
ꯀꯦꯝꯇ ꯈꯟꯒꯅꯨꯁꯦ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯪ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯍꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯥꯇꯣꯟꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯅꯝꯃ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯗꯥ ꯄꯥꯊꯧꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯤ ꯊꯥꯔꯒ ꯀꯧꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯊꯤꯟꯕꯤꯌꯣꯅ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯐꯨꯕꯤꯒꯦꯁꯨ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯣꯔꯧꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯑꯃꯗꯨꯅ ꯃꯔꯥꯏꯅ ꯐꯨꯖꯔꯝꯁꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯣꯏꯅ ꯅꯝꯃꯍꯣꯏ ꯃꯕꯨꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯨꯔꯛꯏ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯍꯦ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤꯅ ꯇꯥꯔꯒꯕ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎ ꯌꯥꯏꯃꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯄꯥꯝꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯂꯧꯔꯒ ꯑꯙꯥ ꯃꯣꯔꯥ ꯆꯨꯕꯃꯛꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯃꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯃꯥꯅ ꯌꯨꯝ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏꯃꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯄꯥꯝꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯃꯋꯥ ꯀꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯃꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯨꯝꯒꯜꯂꯤ ꯏꯉꯣꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥ ꯌꯥꯏꯃ ꯏꯉꯣꯕꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯏꯉꯣꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯏꯉꯣꯕꯤꯗ ꯄꯥꯈꯣꯟ ꯁꯤꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯊꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯄꯥꯈꯣꯟꯁꯤꯁꯨ ꯖꯨꯠ ꯆꯥꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯄꯥꯝꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯏꯉꯣꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯏꯉꯣꯕꯤꯗꯤ ꯃꯐꯤ ꯅꯥꯟꯅ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯀꯨꯕꯣꯛ ꯃꯪꯒꯣꯜꯖꯥꯎꯅ ꯏꯉꯣꯕꯤꯌꯥ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯄꯥꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯕꯗꯣ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯦ ꯕꯥꯖꯤꯌꯥ ꯉꯔꯥꯡꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯊꯪꯗꯤ ꯃꯤ ꯅꯦꯠꯂꯒ ꯇꯧꯍꯜꯂꯣ ꯑꯩ ꯕꯥꯖꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯃꯋꯥ ꯏꯟꯕ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯃꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯍꯩ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯍꯩꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯄꯥꯈꯣꯟ ꯁꯤꯔꯒꯦ ꯄꯥꯈꯣꯟ ꯁꯤꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯇꯧꯔꯤꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯩ ꯄꯥꯈꯣꯟ ꯁꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗꯧꯔꯤꯁꯦꯀꯣ ꯅꯃꯥꯒꯤ ꯄꯥꯈꯣꯟ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯠꯇꯨ ꯂꯥꯎ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ 이마기 바콘두디 바지야 낭나 쳤다우 너트로 이마도 바지기 누피 너트로 하이 낭세이 아이코이다 닝고와 일리베네 하베세 까우구누네 거리야 아이부 юм민콜 레이드나 똑하이나 레이자바시부 닝고와 일리 하리베 낭나 따닝데 하이 닝고와 인크이 럼라가 하직다나 머르나이 레르간다 닝고와 빤베다 사우드는 그쇼 떠우리네 닝고와세 하직이 또 거리바 바지 아이군다 닝원 뭐 해봐 아이라 가이다 닝원 뭐 일래 하 잉어비도 마기 옛기 긴도 파즈나 따라가 마코복다 좁랑나 텐진키 망골자우기 마나톤도 강상강나 땅가가 뽀미 망곤자우도 마나톤도 파이르가 막락도 닉니 아요 마시 닝원 뭐 아다하모라 마친 마나우티 나바 야다바시 마철 누피부 무나타 탐라가 미나이금나 시지나바 낭 쇼이기 쿠tum시나 아이 하누바 낭나 틸라보긴보 그야am 나가니게 하 아야야 어씨 마시니시니 구도 맛없나 짐바시데 유리더라 아야야 닝원 뭐와 낭나쇼 닝원 뭐와 하베도 사오르더라 마시 긴시나 무까 아이 잉오비도 푸나바 얌나 하이바 마사가도 ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯕ ꯃꯥꯜꯂꯒ ꯁꯣꯂꯤ ꯃꯛꯂꯥꯛ ꯅꯤꯛꯄ ꯍꯅꯨꯕꯥꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯦꯔꯝꯂꯦ ꯏꯉꯣꯕꯤꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯕꯥꯟꯗꯨ ꯇꯣꯔꯣꯕꯣꯠ ꯃꯨꯛ ꯆꯥꯎꯅ ꯄꯣꯝꯂꯒ ꯑꯪꯀ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯔꯦꯅꯦ ꯑꯍꯜꯁꯦ ꯏꯃꯥꯛ ꯏꯀꯨ ꯐꯨꯅꯕꯁꯦ ꯇꯣꯏꯔꯦ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤꯅ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯃꯆꯦ ꯇꯨꯝꯕꯗ ꯑꯪꯀ ꯇꯧꯔꯦꯕ ꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯤꯟꯕꯥꯟꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯅꯥꯔꯦ ꯑꯁ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯥꯔꯦꯃꯦ ꯑꯩꯁꯨ 구독 멋진 tumba angka tawdo ba yadre as numidangdo ingobigi nupi mayumda ingobigi nupi nganthoibido mamana soibum irombadu pugodabagi matindu kut yolaga yinglaga ngairi mapa mangolzauso tuminna machanupi di yinglaga famle adusu machanupi na tawribadu yinglaga nokmi nganthoibigi mamana ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯃꯋꯥꯗꯣ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯑꯁꯥꯕ ꯄꯥꯝꯖꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠꯀ ꯇꯧꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯑꯁꯥꯕ ꯐꯖꯅ ꯄꯥꯝꯕꯅꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯃꯋꯥꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯃꯋꯥꯒꯤ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡꯗꯣ ꯇꯦꯡꯀꯣꯠ ꯑꯃꯗ ꯇꯣꯈꯥꯏꯅ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯇꯣꯈꯥꯏꯅ ꯎ ꯃꯣꯔꯣꯛ 3ꯒ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯃꯦꯠꯁꯤꯟꯒꯦꯕ ꯃꯄꯥ ꯃꯪꯒꯣꯜꯖꯥꯎꯅ ꯃꯔꯨ ꯂꯣꯛꯅꯅꯕ ꯑꯄꯠꯄ ꯈꯔ ꯇꯣꯈꯥꯏꯅ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯒ ꯊꯝꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯞꯄꯤꯌꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯃꯋꯥꯒꯤꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯍꯥꯞꯄꯕꯗꯤ ꯃꯥ ꯊꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯅꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯈꯣꯜ ꯆꯠꯄꯗ ꯋꯥꯖꯔꯕꯅꯤ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯖꯅ ꯃꯄꯥꯗ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯕꯥꯖꯤꯌꯥ
Ngasai akhoi ningon mawado pakhon ama thani hai hodai nya. Nangna namabo khoida nga lawba chali kanda akhoi ningon mawagi manakta ai chalubani. Pakhon budi thadre. Magi sel khappa yaba pakhol oidabagi chatlu yadre. Nangi ningon mawado. Mama na sebumdo manang tana biri biri noiraga. Onthokpa ningon mawa haiduni akhoi gi ningon mawa se oiba. Is akhoi ningon mawagi soibum noibase haurani da mapa. Khutsa karak daga biri biri kapthoktana soibum se. Ima adui khunoi do yodiye se ai noibige. Mama nangbu irolabadi insang mamangduda wadu nganglenuda. Tindo loina chongle ni insangduda. Nganthoi do makhut yetuna segrak to haphet kotlamlaga irombadu tap launa pairaga lekhom thitpadona thitki. Mangol jawdu soibum irombadu de yenglaga sugatlaga. Ish irombu shidi kungon thokledana shidi. Mama noigi soibum irombadu munna metpanara yam sillaktre ni insangdo. Ibima insangdo nangi soibum irombada ngaujaba aikoigi adha mora ihe aikoigi ningon mawagi oina pubikro matomda chaba konaroi ai khangi yaimani yaima besidi mabuk loina chawbani mama compact tuma loina pibikro aidi chaningdre Bajia sidi yamniye yamo ningon mawa hasidine mabuk loina chawbani yaima go shile pukro hoi baji ai pukrege Mama do mapa di yenglaga. Akhoi di kari chadori ba dudi mapa. Nangi khut karaka khunam gada tairi baduna adum tolo konani. Ibima napa saba sadaba ai gi den sang piramu hai. Mina kongon thokai ne jeri ba soibum irom basi. Oi bima ningon ma wa do chama bu thana pijau ko. Chakumdu ningon mawagi wahaina wai chairami aduga soibum ironbasu umoro mapal tara hena nganthoina ningon mawagi pamjabanina noktana noisinbirami mangon jawdu machanupi ne yam harauna chongdana kongol kaba soibum ironba pukhibado mangon ne deplaga noklaga yenghowe mangol jawdu tapna ihe kongol kaba cha kharaga hapiram dawbani Fazakraba machal nupi ama leijarambadusho mina deno sijinabadagi khangmungamdradana chakredana masishu icha nupi ga oiramdrabadine aina phugudobusidi Mangol jawgi nupi do iroluraga kaudana masu segrakta hagachabu hotluraba male segrak do phadi achotpa ma namlaga thorai is segrak se sabana loiri hitawri semapa ihe Ibimado mawaga moyani gi chakharaga pibiram phabani do mapa akhoi ningon mawagi machal nupi ama leirambadusu chatkrabani na chakpu sungthong thongdrabani ni jase adugini nasa nupi sina numidang khudingi chagin sang puribasi mango jauna tapna noklaga mani ingobi gi mayumdani maisulakte aduga nganthoidu mai lakte haidana chak thongde amambaduda nganthoidu magi phamungda mama duna changlai ingobidu phamungda longna machimbaldo laphu tharo muk chawna pomlaga leiri nganthoidu amambaduda maikhe thiribani haidana ingobina tumliba makok mapaduda tap mai nganthoibidu ingobigi torobot manba machinbanduda tap pairaga shidi kaidagi laphu tharo no khoi ningon mawasina phamungsida thanamdira laphu tharo sibo amambada ingobina tapna ibima nangna pairibado laphu tharo na tine ningom wagi chimbani ni nangbo tayai nang leiradi lei harau yadro ai bu ka sidai tomda ai lei haidana laurga dum leigadro ha adu tayai haujikidu laphu tharo ni da ai thangol laurake aduga tangkhai ma lelage ai ibima maikhesidda leirisi latendo yam thuna hanamta chukhadaga ne aigi jimba manakta amukta hana thalo aigi jimba ni ne laphu tharo na tine nangbo
Ngahaki matungni nganthoi amambaduda soibum irombo kompakto maamadana yaimagi manakta pusilai. Dayai, kaida lege? Ai ni ngang butaba mafamda, ai adum lay. Aduna adum changlo. Chakti thong ni roisi dayai. Latin su thau amata yauramdre. Maamadana insang se khak charasi dayai. Insang khak charasi haiba. Kari insang no ne ha. Yam hauramdabo mali. Napamdagi purakpani na ba. Dayagi pamjaba soibum ironbani. Soibum ironba haiba. Saksu yaugde haiba. Yam pharini didi. Aina khwaidagi pamjaba insang mathil ama sak yaugdana chaba phangnadoba. Kasidi ngan thwai. Soibum ironba haibaduda ingobido machimbando torobot akaiba mangai kairibadu kauthoklu mali. Ingobido makut masaga amata hamde. Ingobido ngasai makai manaton kutluba makutuna umorok mapal tara haplaga noikiba kompakta cholap hapa soibum ironbado jo tap launa humlaga mayada git launa namsili. Mikup phade ingobina kap laulawa makholama laikai amadi yumthangnabana yam hongna takibadu. Laikai ne khalli ningon muwa ingobi nganthoina karigumba pot amana thongkhre haina. Somda korugi yumdani. Laimatondo cheng khairambadagi yangkokta thamlaga. Taya isusida magi ingko saruse yolani hayobani nama. Aduni laikai mamangda yamna phajade tawdoi sibema. Nangnasu noinda tonsi ingkosi yondanaba khara hayo. Ado ngahangi nipado pau phaunadrabaro. Itay hangi mahungduna saukrabro. Adain khandawba nupana tiye inama mabuk yam chamani. Ado sakti khara kengmani. Ado laman kuminena mina ngangba chayba kem hairoi khumoi. Adugi mahutana mina khoidaw thitawba thabak amade dam tawramni. Masaksu phana phajana ui. Hayeng lang chila kaino sat launa mutang una thok chodana. Laimatondo noklaga chengdo phau khali. Laimatondo pathaugi thuk thuk laubi bullet maning aduda phane angangba masetlaga top angauba malitlaga lemna tonggi. Pathauna gari thauna. Pao matai da ibu laima. Kay pauno da pathaw. Noina bungyai mado chak chadre haiba pao matai da. Kaino chak chadre bo. Nang jatkibadagi noina namana khut hamdana sigra kotlaga chak chabido. Mapamdagi chak insang holaga cha leire hainine. Sasano. Migi pamjabane dabathaw. Gari do kitang tapna thawo kiye. Hoi thoge. Sine papal pat haido. Swaida khamlaga napi mathaksida phamlurasi. Hoi singjuga boraga sa asida phamaga charse ko dude. Hoi ai isingse parak lage. Nangna tayagi manakta leramni do kaigido. Noi tayagi nupi mapamduda aikhoini ne mamayim panmani. Aduna moyi pau loina taye. Ai do da patho nakal animbaki pukchel khanudaba haibaduni. Ina maton lakchikanda aiga taton gado tachogida charami. Ina maton lakpadagi ina ma ahana taton se tungana pijaningbagi marai tawba haure. Da patho wari se samna dum lirage ko. Hoi liru ke dobagi nangbo. Ado aidi pangbani na inama halna sanariba kukto khangde. Tasawsu inamagi makhada laibani. Tatonsu luhungbadagi sel simba khotpa tawbagi tachawhagi sakhumgi mateng pangba ngamde. Aduga inama halnasu tatonda nungaitaba wahaitada ngari thumorok puba ngamsilaktabagi cheng phau mayeng tatharakpagi wa toina panba hauri. Ado aidi inamana harida kaisu khanglude. Mina harida lande khalui. Maramdi migi yumda chak charadi tatonsu mateng pangpham thoi khale. Aisu tatonda wakhal tadaba haigadra. Saunimbagi kai no khara hairu. Inamatonda numito yam ikaipa mali yam kappe. Tatonsu mana taso hoi sakhungi mateng pang mangamdabagi maram singtokla mengonda fasana. Wahayam nangangba mina achumbani tabathaw. Ching khumdabana aranbani matam sidadi. Punna charabadi mateng panggadabani haiba aigi aranba wakhalda leki. Aduga tayagi manakta amuk leramniduna kamaina no.
Dabato, Chapmanay, Tatungi Todokto, Angona Mutoki. Inama Hagiangang Chowri, Angangi like Sutam Bakopada, Siljang Bahori. I saw Silkara Mating Pango Hide, Inama Halna. Adagi Aina, Inama Yamana, Magimanak the Lady Rasena, Magimanak the Lake Kibani. Ado, how's it tea, Nang Banganukolema? Nangida Mugda, I should let bani. Nangi Awarapa, I lady. Moy ani famling ay anapada gari macha thauba naha khara pathauga leimatongada phajataba wahi wata khara lausilamlaga thauki pathaudu chakhutaba naha sing adu de yenglaga leimada sauna hosiki matam sidiso asumba sakhutaba misi leiri bore ibani se mabung macha moiram ne na khalo karino ba ai khoi ni na khandoribsi la halase sida sum leiri dine hena sanungla ani Nasidi Pathaudo, Sauba Timbada, Laimana, Pathaudo, Kai Gaidano Koiba Pubada, Yumda Hanba Timbadagi, Pathona Laimatondo, Chamana Pari Haduna Gentokri. No Manini Labaga, Nipayame Ingobido, Magi Nupiga, Macham Nupi Laima Chamber Gitanja Lauraga Yumda Laglami, Aduga Laimatondo, Luhumbada, Mating Oinanaba, Owen Port Labada Sel Hamnanaba, Magi Inkol Sarukto, Atopami the Yonanaba, Mayambe Ingoda, Korau the Haidami. Adamora chuba ingoso magi nupi ayaba muklaurami. Thoinudi haraubuna loire. Koroso inkol yon laga chatkrani haibagi yaimasu chatkrani tabada. Ingo amadi thoinudo makalamna lehorani khanbada makalamna no winari. Majumana ahumdo yaimagi inkol yonbagi watanari. Mayamba ahal ingona. Yai kaino. Nangi ada lam lejaragadi. Ha, aina harisi thoino. Adune moy mapa moygi ada yumin kholai jarabani na sigi se yun ma kem kai di hadiba yaimana oi adune natro nganthoi yaimadu nganthoi da harauna nganthoi bina leplaga leibadu da yengkhatli nganthoi bidu yaningdabagi maong yaimada mitna utli maramdi nganthoi bidi miro leitabagi awaba leimatona khangan biram labanina Corona Parete Ado, Incoldi, Atopadu Yumbirano, I love Zahuraki. Poo Balang Batoraga. Imavas in a Tambiramba, easily now gain Colse, Macheta Badi, I pumped. Meet up them a poor kibado, I, Ubo Wagani. The Agiumso, Yumpumso, Agum Lazarsano. I came to Soglo. Masina Incol Sida, easily now sooner Leminari Kanjahuragaina. It had Hazadaba, Gorogi Tamoy Sopa Wahayamada, Mayamba Ahal Amadi, Yaimado, Sapam Kangong Hong Bogum Natawi. Mau Yaimado, Goroda, Ngakna, Nushiba Meeting Amada, Benjana Yen Legale. Mau Yaimadi, Nasaidagi, Maginipa Yaimada, Waama Hainingum, Matamoida Nuaitaba Amagaloina, Domina, Makokum Lagalep Libani. Toinuna Goro, Nangso, Incolio Laga, Karadano Honi Haidainia. Ingona Toinu the Saurapna Matang Jadaba Wang Kinutuno Yama Nashidi, I get Tamushi, Kainuma, Taunusung in it. I Nashidi, Widi Lady Rabamisi, Hangsing Singlapukum the Winikoro Yamado Mayama the Nagna Muking Laga Koroda Koro Nangi Hojiki Wahido, ay, Wakaliana Wahebo Tamu the Pali Hebo, Nangi Wahido. Kashunataba waisina, aigi mitkipishi, tahalinibo. Kebido makukumlaga, Korogi maning the lebli. Korodo maginupi kebida mapi ira china yenkatli. Kebina. Tato, Gasidi, Mayampuna, insanga haupa machasi, Sekita bibiro. Lema, Lucilo. Moon makadale hobani. Begdo, Amutaputoro kebi. Machil Manaudo amaga yengaduna momon nari. Mau ahal toinudo tumina luktaragale. Mau yaima ngantoido laimaton gimanata jangmei. Laimaton sulapna, mangol machi da pamnaga tumina kaple. Mau yaima ngantoina. Ibi mana jakraba matung, yumpan bagi awaba madi miro laita bagi ton basi. Ai, nasida kangini bema. Aduna, tayay so hairagi. Aidi sida sum leiragedana yaimado nganthoi gi tungdagi leplaga nganthoi oi mo kira nang haiduba ha
Ôi tệ, ai ngasai makaisu sise haining leibani. Laibado mabung sing de yeng laga amuksu momo nokchari. Ngasidi koraugi icham chamba thamoi sokna nungsiba wahai amada mache taramlaba mache manau ahum pulapna amu tasinkhre. Aduga machanupi amakak yauzaba laimatonsu masik mangal thokpa pathauga luhongbiduna afaba achauba sagai ama oiminaduna yamna nungsinana amuk leiminakirami.